Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani. Haza naayekwatakwata, naatamba naamwepangaho nti nyowe nyine kashangu ndikugira ngu nyine omuntu ahuriire. Mbwenu shi egi mbaga ei naahurira ngu naatamba yaakora? Eriizooba kuri ntiinyo baateera empeta, kuri niinyanja omu kigaara. Maama atamba yaakora embaga mbarira yoona yaahurira ekyaro kyona tiharimu muntu. Eshi okusherwa busha bantu mwe. Mbwenu obu akashangu hatarahi, mbwenu n'okusiiba okwe. Empare naakyera zitamu ebireere. Mbwenu oba ku akuba ari okwo yaayine abashaija naatebya ati ati nyine omukazi shi nkashwera. Eshi nyine obusaasi, nyine obusaasi bantu mwe. Shaaha ninza kuza engambire naatamba nsaasire. Ah omushaho akanyeziringaho. Oba naatamba nka nimureeba nk'omuntu wa sitora ka aine ki, haine eki yaabaire aine. Ninza kuza ngire nti mbwenu. Mbwenu. Owangye oba oba ari nkahi? Enju n'okugisiga atyo, tihaine kibamu, tihaine kiriho mazi kwonka shi nyine obusaasi. Omushaija tihaine ki ampeereza. Ekyaro kyona mbwenu hati nyowe bakanywamu emboozi ngu nyowe ntuura njwire bahungu. Eshi nyine enaku, kentaraga nyine enaku kandi nkagumisiriza. Oh, Kamariza, ninki kandi ka wagaruka? Baateereza ezo ebaruha tuzibaheereze. Oh, n'eza kishikani mwana we. T'embaga ya Nantamba. Ya Nantamba? Ee. Kandi baagira ngarukeyo na fiizi. Ngu ogarukeyo na fiizi? Yego. Hoona kwonka abantu b'eishomero nabo tibaine ki. Oya shi ahu mbe ahu tube twakuheera esente 5000 ezitsigaire nazo naazikubingira? Yego. Mbwenu otanyusya embaga ya Natamba mwana we kandi shoti we yanankire okamuteerera esimu kandi ari nkahi? So obwahiremu ogw'okusiiba nagyenda ekyaro kyona nakibuza amaguru noshusha ngu ayine omurimo ogu akora. Mbwenu shi ka atarashomire ngu ngire ngu ngu ayine omurimo nigwo gukuba gumukwatiire okwo? Aro! Ogwo mwana niho ndikuruga n'omwirwariro niho ndikuhika then aratandika kweyerera egi mbwa. Aro! Eeh. Nyaa. Ori nkahi? Ai. Osiibire ota shi? Mbwenu nsiibire nta? Nsiibire omu irwariro niho ndikurugayo. Aya. Mpikayo dokita ankyebera. Aro! Ohuriire? Eeh. Dokita ankyebera. Aha. Ashanga nyina enda. Nomanyisa enda ey'omuntu ninga ey'omwiguto? Mbwenu ekyo nakyo n'ekibuuzo ky'okumbuuza? Yaashanga nyina enda nyina omwana? Nyina omwana omunda? Mbwenu ku ankyebera enda ei yaashanga nyine, agira ngu ntakaagaruka kurya ebihimba, ebinyeebwa nk'ebyo, mbwenu ngu ngume ndye enyama ndye enkoko. Emberengye zaagaga. Mbwenu ku oraabe noija. Aho waabona enkoko nainga enyama ogire eki waijana. Kandi nkanahurira ngu aha ishomero rya ba Kamariza bababinga. Ee Kamariza niho arikuhika aha bamubingira school fees. Aya. Ee kare bye. Kwata ebaruha y'eishokye esho. Kamariza, Kwonka haza guma kuruga aha mwana wangye ogume osige wayerera egi mbuga. Mbwenu abantu baraba bakuhementuka bakuza omu mbaga ya Nantamba shegi egi kabagireeba neshusha ki? Ndeeba guma okwate ekyerezo otandikire kuriya. Omwishiki asigayo ayerera embuga, tikwe? Ii, Guma osigeho waaboneza reero obone kugyenda. Kamariza bakubinga? Kamariza bamubinga. Kwonka mbwenu amashomero g'ebiro ebi nago onoshi mwama ahu tube twateerayo esente? Nyowe kabanshobera abo ab'eishomero nabo. Ogu yanyibwa nka kwota. Hati obu onteerera esimu. Ntyo ow'akaguru abuki, mushabe enyama y'eibanja, ati ku nkongyera eibanja biritiine. Ntyo nshuuma, mpika owa Karahukayo aha duuka, tiyankananga ebihimba. Ati yakukananga ebihimba, barekire, emboozi egyo bagirekire aho. Ati ebihimba wabireetera ki, wabireetera oha? Hati reka oreebe. Enyama na ninza kugigura. Ku wanteerera esimu ngu omwana bamubingira fiizi, nandakukwata esente nkazigura enyama. Banza ohurikirize eki naakugambira otakareetsire ebihimba. Naakugira ngu dokita yankyebera yaagira ngu enyama ngiriise nanka n'enyama hati ote ebihimba. Yoroka rya ebihimba bya nyoko. Noomanya enyama kangahi akatakubaasa kubona ebihimba ebi? Hati iwe noohakanisa dokita eki yangambira? Dokita shi hati waaza omu maka gari aha kyaro aha hoona noshanga gaine ebihimba omu nju? Hati ku oraba noohurira ngu noonda ngu orye ebihimba, eh, waza ohurira ngu noonda ngu orye ebihimba, bitoorere nyoko abiteeke. Wahurira? Omwana ogu nsinze muremire. Kwonka shi akaba akaba owakashanku Omwana nibambinga akasheshe n'omwazyo kundeetera ebihimba. Kwata esente nzigure enyama omwana arye aha. Aba owakashanku. Tindikuza kubiteeka. Kwonka nyowe eki ndikwenda kwetegyereza, haabaho ki? Hoona shi oku ndikubonabona ki? Haabaho ki? Hoona nangwa, nangwa mukazi we reka ngambire, naaza omu irwariro, dokita yankyebera ngu nyine enda, ntagaruka kurya ebihimba. Nteerera omushaija esimu ahu yaaba ari, nti nyija nawe akanyama, hati ku yaakwija yaija n'ebihimba ngu nibyo yandeeteire. Hoona mazima, Nangwa ekirikunsaasa. Ati shi ekyo nikyo kyareeta orutaro? Kwonka mbwenu, nabyo mbwenu. Gambira ngu omukazi wenda aine kurya doodo n'obutura n'ebiryo orikuteeka n'omubazi. Ati oturekiremu kakye. Hoona ogwo ni mushaija ki? Nangwa mukazi we reka nkugambire, ku nkuhurira egyo mbaga yaaba omuri mbarara ya Nantamba, eshi ku ndikwija Nantamba. Hati. Reero omuntu kuremwa kugura koota y'enyama. Hurira manya, reka nkugambire. Eizooba erindi ku oriba nooyenda ekintu, nooyenda ngu omushaija waawe agire eki yaakukorera. Omushaija amukwate Webare mpo munonga. mpora. Oshi bagira ngu bamye kunkuza kumukwata mwimata. Twaza mpora. Reeta manya n'amaani gaawe. Waguma wakozesa amaani tokwija kutunga eki orikwenda. Twaza mpora. Hey, mbwenu hati iwe ku orikureeba ahu orikwendera enkoko orikugiriira, oteekateeka ngu buri omwe naarya enkoko. Hati noomanya? Aa. Egyo mbozi reka tugireke ahakuba nobaasa kundeetera sitaane. Kora otakwenda kuhabura. Reka embozi egyo tugireke. Reka tugireke. Omushaija mukwate nsiibe muhekyere aha mugongo. Nsiibe muhekyere aha mugongo. Nobaasa kunduga omu maisho. Bashumanye kwanga kuhaburwa kwawe nikyekyekaza. Obugye n'ebizibu byangye otanyusya otanyusya omushaija wangye wu naayangire naatamba akagyenda ahari kashusha. Nabirugamu nabirugamu. Omukazi nayenda ngu bamukyebere omu irwariro ngu agume arye enyama n'enkoko. Omwana bamubingira fiizi. Esente niyo ninguza omwana azitware aha ishomero. Hoona tumugambire akakye aku arahona akakasiimiraho nikyo nikyo akariita okamanya. Manya yemerera bakugambire. Mungambire. Gira mungambire. Natamba owariyo nangambira namanya ahu ari gye. Nangwa ku yaaza kuhika ahu arabire. Gira okwo nanka. Gira okwo nanka ekwara nanka oku nanka. Mbwenu hati weeza mukazi we. Haza oije mpora, haza ongambire ebigambo ebi, ebiranyombeke, ebirangaruremu amaani, otangambira busha. Okwenda kugaruramu amaani. Mbwenu arugire. Omushaija eki araareete kyona oine okukyakiira. Hati nooreeba, yaareeta nk'otuhimba, otwakiire oturye, ahabw'okuba nkyakare naabaasa kukureetera ekihango. Mbwenu waareeba, hati. Noohurira noohurira noona ebihimba. Ebihimba bita shi? Noohurira noona ebihimba nikuha birya. Ebihimba mbirye? Reka kunshoga kandi noomanya ngu ndi mukuru w'ekika. Noohurira noona ebihimba. Noomanya ngu ndi mukuru w'ekika tokumanya ngu ndi shozaara. Ori oha? Kikaba ori omutuura? Ndi shozaara. Kari oshozaara wa nyoko. Hati ya. Hati noosapotinga mutabani waawe aguma andeetere ebihimba. Ebihimba nootwakya nootulya, nkyakare ku araabone esente naakureetera enyama ei orikuba nooyenda. Hati shi noobataka kwikoza kwikoza. Efuraimu n'omukundwa waawe, ka tusiime Grace. Mwebare kandi mwebare, mwebare okugaitwa mukaba omuntu omwe. Natamba na Grace omuka yanyu mwebembeze ebintu ebi omuka yanyu mwebembeze Ruhanga nimwija kusingura omuyaga n'ebibonze rukundo etarimu oburyarya okwesigengana ebyo nibyo byombeka eka orugambo rwe nirushenya Bambe murwehane mutabashenyera amaka. Abirasi hamwe n'abaryarya ku barikureeba mwahika aha businguzi. Bashekyera ahansi y'amaino, okibareeba ogira bashemereirwe. Omushaija waawe kakyakare areete, okamusiimire na rukundo mpango. Ebya nyentsya tokamanya, nyenkyakare nareeta ekihango omu mazima. Hoona mazima omukazi ki mazima omushaija yakureetera eki yakureetera reero Haza eki naakugambira naagamba ekigambo ekimwe waaba nooyenda ebi batwarize ki? Noonyendaho ki? Ninkwendaho ki? Noonyendaho ki? Nikwo abakazi batwaza mazima. Kare reeta. Reete hano bimpegye. Reete hano. Shama. Bikwate bimpereze. Bikwate. Bikwate. Bikuheereze. Bikwate ngu mbimuheereze. Swendo takarwana. Swendo. Konka